Wambe faza nkati zo hata zabo turishimiye. Ahubwo nyine ntabwo turabona. Abakunzi zagiye yazitwaranye ni kumuraba neza. Yaziriye. Ujya mizi ababundi mwana bose ahantu ndaye. Wapi mama? Maiji, maiji. Oya maniga. Ah, vipi vipi? Sawa sawa sawa. Ah, fresh. Ni aje mzee? Ah, ni fresh kabisa. Ile jembe iko wapi mzee? Ah, hii jembe hii hapa. Mimi nataka tuchage karata. Kama kawa leta. Hii si mwanangu. Ah, mzee. Mwanangu. Kumbe ngoma mnashusha cha. Wapika tano. None kila niko kano. Tano. Utamula wewe. Tamura wewe. Lazima nimmalize huyu. Yakufunguye. Yakufunguye. Okay, okay. Ah, machumi, machumi. Ngoja kwanza, ngoja. Hela. Anakuwa nipe chumi ngao. Nipe chumi. Chumi. Mimi ni mtu mubaya. Yesu. Je Imana narayiriye. Nyakubahwe. Inganze ndashira mbere hambavu yayi wanje kugira abe menshi. Nazihengetse. Barahorewe. Inzoga nyinshi. Vuga vuga ninde Tubanda. Upe mbili. Mbili. Okay. Uyu Atsindani. Uyu ndi umudogo. Chera nyine umudogo. Ico nico kunda. Je nakubwiye n'Imana niba amin. Sawa. Je bakubwiye ko n'Imana nayifunguye amafaranga tano. Tubeti dogo ndasinda. Uyu mudogo arasinda uyu. Nanje n'uyu mdogo. Uyu mudogo arasinda. Wabonye? Weka hapa. Yesu. Weka hapa. Uyu mudogo yasangiye amaraso na shetani. Uyu mdogo ni mimi. Jewe nagiye kumufumu tinazugi. Shira. Shira. Inde. Kurata ni. Shira yakuriye. Shira yakuriye. Shanga yakuriye. Wewe nyene none wewe. Yamu yakuriye. We tumvikane. Ni yose wene. Ni yose. Ngapi ngapi ngapi? Ngapi? Cyangwa kinagenda Tugena kugura moto. Ngapi? Mchezo bado hujamalizika. Mchanura hela mwanangu. Icara. Gamba. Ni kubera musumvyi Kanga. Icara hakimu. Babandanya urukino babandanya pe. Nyarutsa, nyarutsa. Mezo kata kuzimezuko. Yadishuritse. None vuga we nta ufise. Wewe kanga. We nta mahera ufise none. Nyarutsa none. Ko mugumutekora nta mahera ufise. None mama gukina byabananiye cyangwa cy'amafaranga ari. Zana no. Nibiki nawe kure kuzubwo butama. Zana amahera dukine. Kigire hari Amahera, zana amahera. Hari ikibazo kishikiye. None we mwana wewe nibiki abana nk'ubu ntibari mu isoko uje kugira nti ngaho. Papa mvuye kw'ishuri shonje. Atana kimurangurira. Genda urya ibihonde muhira ntabiri. Kije mwe. Ubu nyene impa amahera nja. Ngo kibo we mwana bakuro nibikine ni mubona. Shira amahera. Mfisa ngaha brasa. We brasa. Nibikino. Nibikino. Umwana nibikino. Uyu mwana nawe ni uwiwawe cyane uwo mwibarabara. Umwana ni uwiwanje. Byagenze gute? Ngo arashonje. Mwezi buka agenda. Mwende buka cyo kurya. Canke nja kubivuga. Uja kubivuga nde wakibuda gutwika ikosi. Mu gihumbi ajya Mwigiriza mu igihumbi ajya kurya urukino bandanya. None baburo mwe ko muvuga ngo muhike. Muhigo mingaho. N'umwana w'iwawe. Umwana wiwa ntumwemera none. Cyane uwo mwibarabara. Amuvyariye kega wari kwegenda. Oya Mu igihumbi ajya Muhigo mingaho kurya. Ntaja no gukora. Azindukira mu barigarayo vyonyene ntabizi. Sinja no gukora. Ugeze ngaho ari ndasuma. Wewe uzindukira mwirigana gukina. Reka kugira. Yesu. Reka kugira akamaro. Azindukira kwirigana. Bigenda gute? Areka ajya konyene ntabizi. Azindukira kwirigana. Twibuka aho muhira. Muri igihumbi ajya kurya. Eh, muhigo mingaho. Nyarutse igihumbi peti yangu aje kurya. We muhigo mingaho. Muri igihumbi ajya Muhigo kurya. mingaho. We ntimubi aba baba baragutse. Kazoza kejo. Muri kazoza kejo. Muri igihumbi ajya kurya. Aba baba baragutse. Barya menshi. Nyarutsa ngaha muhigo. Igihumbi aje kurya halafu tubandanye mukino. Turahindukenye turahindukenye. Muri igihumbi y'amajana ni Ejo n'umwana w'iwawe. Ego n'umwanya w'iwawe. Nimuvuge neza nabagurira amasigara. Amasiga Kandi turayigurira ivyo nivyo. Muri igihumbi ajya kurya amajana ni mukino. Iyo utaye amapumbafu. Pumbafu. Mwamu tubandanye mukino. Kangahe? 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 Kangahe kangahe. Ngapi Je nta baba? mukino mbandanya. Oya.